Namuhla ngivuka kabi shem. Ho enene. Ngizama mngani wami. Ah, sicoco, sicoco. Hey. Ngathi ngivele ngigcokisa lokho masho ngicathulo. Njengoba ngibulala mara so far ngiyabonga mngani ungendelelanga lami laba lihle. Yabona namuhla ungendelelanga lami laba lihle. Ngase ngikuvumemeta so. Unemona wena Hlezi ngihlala. ungijabulisa ukuthi sengithukile namuhla Hlezi kuseni. ngichaza ngithi umuntu akabuke before enda in. Ngathi ngithathe isicathulo ngaze ngigcoke isicathulo. Eh. Thola lokwang. Uthola ini? Inyawo. Sicoco. Leli nyawo lingene lapha lathola lesicoco. Yebo, ngathi hey ayingeni. Sifoshotela ngithi. Yebo. Ngayiva ukuthi ayingeni kahle ngaze ngakhipha tinyawo ngaze ngasheka lesicathulo. Guys. Uphuma yobona. Sengivele umlungu amemete. Into lakayimemete yona namuhla. Eh. Hayi hayi hayi. Sisu sami sibuhlungu angikhanuki lutho ngiright. Ah wena Ngiyala ngithi. Careful bro. Wena ujabula ngami ukuthi mina ngiva isicoco ngiyamtshela ngithi Monday bekunesicoco la kule couch sihleli. Manje mina vele angasikhweshisi lesicoco ngivele ngavula kanye so ngasibona ngaphinde ngasivalela. Mina sengithi ningasicoca wahamba aphuma konke masicoca Umnikati etindleni. wesicoco usitholile namhla usithole simlize esicathulile. Bye bye. Ah.